when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Muway Hall, Cape Town. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba around Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School, exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa iLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya, and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before bewuyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zawufika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuposela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndineentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagwirha andileqayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amagwirha khona. Hlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomntu omaziyo onebekelo, sinawo amayeza angakunceda, ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze, sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo.
baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen sikwazi into yokubana nawe sikuposele sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkothi kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata sibanyengezele, utsho kufudumale ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nalento, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Lento ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane. Bafika mntasekhaya, sabasebenza sabanceda. Nawe ndingakunceda ndikusebenze ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinde inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala nditsho nemali ezizalayo. Mntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali yabanceda. Namhlanje order yours ndikwazi ukuthumelela imvula yemali uphume kulamatyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ndingakhange bendiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama wayeBrem Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye. Molweni bazalwane, igama lam ndingunoma wethu Shoba, ndingumandungwane isiduko sam, inkaba yam iphaya eBhofolo, ngumkhaya ke utata. Ngokokuhlala ndisenkanini bethuna. Ndingena apha last year, ubomi bam bungebuhlanga, kodwa ndawungena apha. Ubungqina endiza nabo namhlanje, it's about i-bracelet. Ndithathe umntanam ndamsa eofisini ndiyomthengela i-bracelet. She is doing grade 12, una 18 years. Ndiqale ngomqwalasela ndafumanisa into yoba ukhangeleka ngoku out of the blue umntanam usuke waliveliti, niyalazi iveliti ngamaXhosa. Ndaqonda uba something is not right. And uyandijika kafuna uzapha kwaShiyane yena, uyawuza ngenye imini ayinamsebenzi. Ndamthatha ndamse ofisini. Eofisini ndamthengela ke i-bracelet kwakunye nophinda umshaye.
Umntana ke umnxibisile ibracelet. Wenza ugrade 12 lo mntana. Unengxaki yentloko, intombazana. Unengxaki yentloko emqaqambelayo. Uyinxibile ibracelet yakhe waqhubekeka esikolweni. Uthe phaya esikolweni njengoba enetshomi engumfana ba-close ngeyona ndlela nalo mfana. Lo mfana uvele wanolaka xa eboniswa intombi yami ibracelet le. Umfana uyayigqitha apha emntaneni nami into yoba hayi bosoba khulula le nto man because it's demonic. Ndithe emntaneni wami xa ndimphendula mntanam, I wonder leya iphaya kuye esinqeni ayikho demonic na. Mntanam ndiyacela uzungayikhululi ke le nto uyinxibe, ndiyakucela please. Umntanam uqhubekekile wayinxiba, bafumene ii-awards. Umntana wam ufumene u-2nd position kwi-award ye-economics. Izandla bazalwane, izandla. Umntanam wabuya wafumana u-3rd position kwi-business economics, 84%. Ngale mini yezi awards, umngane womntanam lo unyanya le bracelet. Into eyenzekileyo kuye usuke wayinto evele yatya iganja muffin. Akakwazanga uattenda, uye wagulela ngaphandle eholweni. Ndiyambonga ke uThixo ngaloo nto leyo. Ndithi komnye nomnye ongowalapha ngaphakathi kwatata uSiyani, khawukuncame nale mali yakho yedatha man, ube ne-something ngoba each and every product esetyenziswayo apha katata uSiyani oyifumana apha katata uSiyani inomsebenzi wayo. Molweni bazali, ndibuliswa kumama notata, ndibulise nalapha kuni bazali bam. Ndisithi ndiyayibulela into yokuba ndiziswe apha. Ndibulela umsisi owandizisayo apha. Ndandingayazi nantle ndiyiva ereyidweni, ndimva ereyidweni uba uSiyani ndisenza loo mithandazo athi masiyenze loyo yaloo manzi. Ndingalenzanga litheke ibali, ndithe kulo nyaka kupheleyo ndeza ekubeni uba ndizile apha. Kwathiwa kukho ibhafu abafuna ukuqiniswa, ndeza ke apha. Kwathiwa masizeni, ndaya nomntanam ebhafini last year. Umntanam esekholejini. Ngamafutshane sayifumana ibhafu nomntanam. Umntanam wapasa bazali ngaphezu kokuba ugrade 12 wakhe bengampasanga kulo nyaka ngapha kalupheleyo ngo-2023. Kodwa sathi sokuza apha ebhafini umntanam wapasa. Ndaqonda uThixo ndiyambulela. Sahamba kakuhle nohamba kakuhle ngoDisemba akwabikho nikisi. Ndahle nje ndithenga izinto zakwaba uSiyani noba andikho apha ecaweni, ndiyaya eofisini. Ngelihle igama likaYesu ndaza ndaphinda kulo nyaka ndamthengela izinto eofisini. Samzisa ndazizisa kuye, wazisebenzisa. Ndaphinda ndazisa kuye. Wathi ke ngoku kulo nyaka ndimama ndiyafuna ukuphinda undise pha kulaa bhafu yakho, kodwa akafuni ukuza enkonzweni. Ndathi mntanam okay kulungile, iza. Siyile nayo izolo. Bendipha izolo umntanam eyoqiniswa ngoba uSiyani. Ndisithi enkosi kakhulu ngoba uSiyani. Ndizokuthi ngam ndiyobulela kuba uSiyani kakhulu ngemithandazo yakhe emihle. Ndisithi nam umama ndiza kuthi ndiyamlandukela, ndiyaliphakamisa igama le-bracelet kuba nam nantsi eyam i-bracelet ndiyinxibile. Bendingavani nommelwane, hle nje ummelwane ujonga izinto eziza kwam, kodwa ngoku akafuni nothini. Uhle nje uyabuza uba uyaphi, ndithi ndiye eMatshaweni. Noba ndiza phaa ku-12 ndithi hayi ndisabheka eMatshaweni, kulaa matshawa asedikeni siphaa thina. Ndithi ke ngoku ndizobulela ke ngoku oba utshawe. Ndithi uThixo makabaphe amandla ngakumbi umama uSiyani noba uSiyani nefemeli yakhe, ndingabashiyanga abantwana bakhe xana bebonke. uThixo nezihlwele nezinyanya zabo nezithunywa zabo abagcine abalondoloze. Nge-14 ka-Okthobha ndandiyocela imithandazo phaa kuba nge-15 ndizayofuna indodla. Bandithandazela, ndathandazelwa. Ngoku ndizothi kumama notata
ndiyifumene i-6 months ngaphezu kokuba bendingawuyifumani. Izandla bayingcwele, izandla, izandla, izandla. Ndabulisa bomama nokutata, nakutata nokumama. Bethe utata kule veki phela komntu ungazuphangela. Ndithe ngolosihlanu kule veki pheleyo ndawutsho kulo msebenzi wam, ndifake i-CV yam. Ndawutsho phaa kwathiwa ngo-8 ngolosibini ndibe phaa. Ndaya ngo-8 ngolosibini ndasebenza. Sabizwa negroup yethu sonke. Kathiwa ke igroup yonke into nizayiva kulo mama. Lo mama uyi-supervisor yenu. Kathiwa ningambuzi kuba yena engasiphangeli i-weekend. Akathi usiphangela i-weekend, nina nizasiphangela. Yena Monday to Friday. Ndambulela utata uShiyane nomama uShiyane. Mandithathe lithuba ndibulise utata nomama. Ndibulele umama uShiyane because uyintamo esitekelezele lenhloko. Uma ngaba lentamo ibingekho, umhlawumbi izinto ezenziwa ile nhloko ngezingenjena. Ndisindisiwe. Andisindiswanga apha. Kudala ndihamba. Izinto zami zisenzeka kodwa zingenzeki ngale ndlela zenzeke ngayo ngoku. Umna ndisindiswe ndingumuntu oqeqayo. Ukuqeqa oku ndide ndibaleke nomntwana lo wam. Kodwa ilizwi lona lindincedile. Kuthethwe ngezwi kwathi qwenge endaphila. Zenzeka izinto kodwa ungena kwam apha ndingena ngoJanuary apha. Ndingena ngoJanuary apha kwelibandla kaBawushiyane. Kodwa izinto endlela ezenzeke ngayo. Andiyilileli mani imali yami isendi yami endimane ngathi umntaka makathatha envelope ye-250 nentoni. Qhayisa mama. Hayi andiyilileli imali yami endiyikhuphayo endinikela ngayo apha. Izinto ezenzekileyo ukusukela ngoMarch ukuza ngoku zingaphezulu. Kuyaphuphuma. Hayi kuyaphuphumala bomama. Hallelujah. Andizozibiza ngamagama ngoba abanye abantu bazawucima ndiyaqhayisa kodwa ukuqhayisa kona ndinako kukhulu. Hayi bazali, uma ukhupha imali yakho uyinika lo mntu obekwa nguThixo phambi kwakho awulahli. Ndithi izinto ezenzekileyo ngoku mizi namhlanje belimele uba ndizange enkonzweni ngoba umfana beza kusebenza izolo wathi uyaphangela wathi namhlanje mama suye enkonzweni. Ndathi andikwazi ungaya enkonzweni. uThixo yazi uvile umthandazo wami ufikela mntana phezulu sithi hayi mams hambi uye enkonzweni ndawusebenza kule veki zakuba kuthiwa mandiphangele. Ndathi ndiyambulela uThixo. Hayi zenzekile ndizawukwazi into ibenye ngonyaka kodwa kulo nyaka zintathu endizigqibile ndizokwenza ezimbini ngoku kule veki zayo. Olwethu lo nofuma ifani ndibuya uQumbu eSulenkama. Ndihlala apha level 2. Apha ndikokwesithathu apha nsiza. Okwesithathu nsiza apha ndiye ndafumana lamhlaba. Bene 50 rand ke mna ke envelopini. Ndafaka la 50 rand ndafumana la oil. Ufika kwami pha endlini ndifike kwathi silinde late. Ndifike ke pha late ndaqala apha endlini kube ngakutshongo kodwa. Ndathi aphansi kwebhedi apha ke ndebisa apha. Hayi nyani ndayiqale ndayihlikihla. Hayi ke nyani ndiyaqalisa ndabetha apha egeyithini ngakolicala lingakum. Uba ndizodudula konke kubheke kuyophuma egeyithini kwelaa cala. Hayi ndithe ndisathi ndingekayidluli yonke ndiselapha phakathi eyadini ndayibona ikati emnyama isiya. Ndake ndema futhi uba ndiyaqala ubona ikati emnyama apha
iimpuku zidlula apha nje zitheni zingadliwa le kati. Hayi ke nyhani ndiqhube ndenze njalo ndibethe ndigqibe. Hayi ke kube kunjalo. Ndiphinde ndaqatshwa noqatsho ndifumene umsebenzi. Uqalisa uphangela nge-1 ndisayinile inatsika icontract yeminyaka emithathu. Ndizobe ndifuna ukuthi kuwo wonke umuntu olapha noba uva kubuhlungu kangakanani kunzima. Mna bendiza ngenyawo uqala kwami apho kuza. Ndize ndinerandi mna makhelwane. Ndize ndinerandi ndifike ndanikela ngayo irandi yam apha lamini. Ndaphinda ngenyawo. Ndithi nantoni nawe ibekayo apha iza kuvulela indlela zakho. Iminyaka ndingasebenzi. Inamandla lento. Inkosi tata nomama. Mandibulise ama-Christian Center wonke. Ndibulise utata nomama. Ndifike apha ngoMarch bakuzaba iPasika. Ndiye ndenza 1-on-1 ndaye ofisini. Ngaya kutata. Phaya ofisini kwathiwa ke mandidibane naye. Wayichaza ke imeko awayichazayo. Ewe sisodwa pha. Theke ngokuna ke xa ndipha ofisini utata wachaza ke uba kukho ntoni nantoni na empilweni yethu pha endlini. Yandihamba ke nonkosikazi. So unkosikazi ke akabikho yena kwakho intombi wachazela intombi nayo ingxaki yakhe ba yintoni na nam ndikhona ndamamela. So sazinikwa ke into sazinikwayo pha ofisini. Ngoku na ke ndithe ndilele eofisini endlini kum ngoba wayithe latyiwa imnyama sendiyithathe ndiyifake apha phantsi kwebhesi. Ndayithatha ndayifaka phantsi kwebhesi. Agqiba ke ndayifaka phantsi kwengubo zam ndalala. Indaba ezimandi kuye kwafika umnye umntana owayifunda ugrade 12 oweza kum wazocela intsikelelo. Ndamnika intsikelelo umntana. Wathi ufuna ufundela engineering. Upasile ke engineering. Waphinda futhi lo mntana wafumana umendo. Wendile utshatile umtshato omhlophe. Okwesithathu unomntana ngoku oyinkwenkwe. Lo mntana lo ngocela intsikelelo. Lo mntana ke undiphele ifoni. Yaqala ifoni ethathu ngangithethe nayo oko. Thank you so much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. I hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezibanjiwe. Abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula abanye bethwele. Baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name.
Amen.